Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali ringkaphā kala leikashi salam khami eina ngasoda iwui khayākshi mida lei. Aja zimiksho nathum saikorali ringkaphā pao akha share sāngailāk haokida video hiwui manga eina mida lei. Ithum saikorana thei kajiya, aruihon information and technological era hili media hi necessity akha ngasāhaira. Matailāk eina ithumwui ngalei kala ithumwui miyur hina media wui service hi darkar sāshun eina leida lei. Kashok kazang up to date kasā kala public opinion strong sālāk eina khalei kaji hi kannālāk haowa. Chiwui vang eina ithumna Tangkhulnao kala kaphungnaobingli sheba sākhavai da Indigenous Hills Network kaji media house akha shokkhavai ngarānping haira. Okathui kashok kazang yaruili media house hina chitheimira, kala talk shows, documentaries, live events coverage, promotional videos hikathāwui otsinla singkara. Ithumna matailāk eina social issues hili focus sāra, chiya education, health, road connectivity, employment hikathā hili focus sālaga ot sāra. Yaruiwui ringkaphā ringkashi kala pao ngayaokhavai platform akhala ngasāngasakra. Indigenous Hills Network hi YouTube, Facebook, Instagram kala Twitter hili operate sāra. Chieina yarui saikorali leikashi eina katom mikhavai saklāk eina ngakaoda lei. Ithumna sākida leida khalei hi ishi team wui vang mang maningla Tangkhulnao Naganao katongawui vangna da khuimilu. Nathumna ithumwui platform na da khuilaga katom milu kaji saklāk eina poda lei. Ishiwui first show hi Wednesday, November 30 thang telecast sāmira, 7 PM li. Nathum katongana YouTube channel hili tune in sāmilu. Ithum saikora ringphālāk eina yangngarumsersa. Ningshira.